Laki kuah tabek kipadolo lamban lamai tetang nana sondong. Siman kipamata kalambanan lamai te tananan samba tiku tambena indemanang natongkonan. Kumua tang lamalilim mura langi-langi kitang lapi tuk mura sadang dawangki kumua tumbai tanda tunta dolok kompatinaranta. Laki kuah mira kumua mikala patampang pelalangki medianek pak bamaniki sola ampang kali suangki kikuah mi kamu muraka totomangka unindo kada dikutuk diong balaran nampak tomangka unnambe bisara dipasang buah banang diong rantean tuyu. Kure sumanga napa tundu male solamai te tongkonan sampa toring bulan na peoside pebutin tian kala domai te tangan nasional. Kami moto buktu jomai padang dirempon todol logolopi bulan lamai daenan tondok di padang iri. Tumangka unembong kada turuk do tangana sondong lantong konan bamba to allo angina. Sundun untua barak bisara misabungan natama tandasan si kore-kore to kula tirambara. Anta dalang ngapolek sang kutubanne kiende kesangamok ke amoran to kulak mangka di pelendu. Anayami polek te lalangan tapamatua induk lante kulak to malas selain dek kipabanok karunungan lante maallo to tema. Kikua kami mau teman kau nembong kada turuk dotong konam bamba to kulak tirambara. Kami mau mangkau kalak paparaya pilalanna simbolong manik lan nisungan pak kalandoan me tokulla pura kibeledu. Kikua kitimang kurre sumana kirande pole paraya. Bilang na iya to kadamangka ditandun banang bulan diong balaran nampak. Manda palek mialon ni mimamay tang malilutindo. Manda siya palek mi an namawa milupi do tilangit.
semangat masolanasan narandai pole paraya. Inde tomang kamo usorong pindan batang kali nama sola dua. Roko aluk narang panen kapat. Kukuami tabe kupadolo lamban siman kupamata kalambanan. Tabe kasal lebar ini siman kalando kawudi. Sita ngasi lolok lalamba lakayu anak. Tae kupasalian nalindin. Kupadeko nama nang ngabadu. Kumua kurre kurre. Kurre sumanga na inde allo maelo sabak parayan na kekulba magpiada. Kurre sumanga na te allo mangka di tanda balo sabak parayan na kekulba pula katoling rong. Mga na lindo masangke sabak parayan na rupa madari. Kure sumana te padang tua balo sabak parayan na te daenan barak busa. Kure sumana te tongkonan dilindo tau. Kure sumana alang madandan sabak parayan na panito maaparan para. Teniong umama kambuno lumo sabak parayan na teniong panong kurya sumangana teniong salu kalua lotong allo agina deran na tulak doge to kalam dolelena kurya sumangana inde tomaram panang kapa sabak parayana inde to nindo basse situka. Inde to mangkamo umpelisun na pala papasak kenapuang ilang kumbongan masang panarapan ang kapak tamasawan si Barwan tong kaginan de kominale tangkarawan kamandasan si Barwan. Naranggan mo petaw mami nenek mi po nenek dio banwa nenek mi do ka mo petaw mami nenek mi po nenek ilang tongkonan bamba angin-angin na detedo ka mo pelatek sanda marasa todolo kapuangan mi ilang tongkonan keni ilang padang di padang ngiri. Nalambi do ka mo petawa mami nenek mangan nasangka diong tongkonan kanan padang ngiring. Nalambi do ka mo petawa mami nenek mi po nenek ilang tongkonan surak tongkonan tok bubun inde patak padang nenek urra tak balayan si alikna telepongan tondok si nenek kalotong tongkonan buntu. Nalambi do ka mo petawa mami nenek mi po nenek ilang tongkonan ampang basi ilang padang di leatung tanete ilang padang di buntao nalili patang penanian bisa baban pasundom milangan lolokna inde tongkonan todolomi tongkonan bamba tongkonan napilay langsa pamaru natonno buah matasak to depoda tuba ini
Manda kami masola 2 sitoe 5 mitontong susi ton na nenek mi ton naturan todolomi nagasedan ni ranu lepongan tondok amin noko to pawanganan amin nisung torro parerong miyongan ni talang kamban mirerong bulo mapapa dak narabay talimpuro dak na opoy pariyama garaka kateto maparektan nun tumatintian kala makamban ni mani ada narampanan kapak ko kamalingi limbong mo puang titanang tallo di orang pematallo iya mo latapak buangi sandaran danna tapak golaki sanda biringni anapa sundun nilang alolong na inde basse situka napa upo ipendaunan inde tomak rampanan kapak tati mangi kurre sumaga tarandei pole paraya kumua kurre sumangana sabak parayan.
tumbati